Je n'ai pas crié, je n'ai rien dit, mais à force de tenir debout, j'allais disparaître. On ne voit pas toujours les bleus qu'on porte en soi. Ce qu'aucune lumière ne montre du doigt. Je souriais dehors, je disais que ça allait, mais dedans chaque soir, quelque chose se cassait. Les mots font plus mal quand ils frappent sans bruit. Ils laissent dans la peau des hivers infinis. C'est ça, le bruit du silence. Quand personne n'entend ce qui se brise lentement. C'est ça, le bruit du silence. Un sourire sur le visage et l'âme à genoux dedans. Je vivais en silence, je tenais par habitude. Je cachais mes tempêtes sous des phrases toutes nues. Je disais tout va bien comme on ferme une porte, mais au fond du chemin je devenais moins forte. Et plus je me taisais, plus je partais loin de moi, jusqu'au soir où la peur a parlé plus fort que moi. C'est ça, le bruit du silence. Quand le cœur crie tout bas et que personne ne voit. C'est ça, le bruit du silence. Quand on reste encore là, mais qu'on n'habite plus en soi. Dans le miroir du couloir, j'ai vu quelqu'un passer, un visage sans histoire, un regard fatigué. J'ai compris dans la nuit que je ne pouvais plus rester, pas comme ça, pas ainsi, pas au prix de ma paix. On dit que le temps efface, mais c'est faux, il laisse des traces. Même quand je souris, il y a quelque chose qui se casse. Je garde encore des réflexes que je ne comprends pas, comme si l'ombre du passé marchait toujours près de moi. Silence se comporte sans témoin, ce qu'on enterre dans ses mains. C'est ça, le bruit du silence. Mais ce soir je respire, même si je reviens de loin. Je suis debout, je sais, je suis fragile. J'avance seul avec mes animaux pour la vie. Je porte sur mon dos tous mes jours, toutes mes nuits. Mais au moins aujourd'hui, je vis. J'ai cru longtemps que c'était moi le problème,
trop ou pas assez, mais toujours la même. Aujourd'hui, je comprends, ce n'était pas moi, c'était tout ça. Et je reviens vers moi. Cette nuit-là, ce jour-là, j'ai compris. Et pour la première fois, je respire aujourd'hui. Merci la vie.